Loron di'ak, loron kmanek. Ha'u hato'o ba maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo iha programa Haburas Vida Espirituál ninian, iha epizódiu 453. Iha epizódiu ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita ne'ebé mak tama daudaun iha momentu sirkunstánsia da Kuarezma ninian, atu ita-nia moris iha valór kualidade, valór ida ne'ebé mak ita manifesta liuhosi saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian, ou atitude ne'ebé mak ita hatudu liuhosi ita-nia prezensa moris iha komunidade, iha sosiedade, tantu mós iha ita ida-idak nia família. Tanba ne'e iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita-boot sira hotu atu ita bele reflete kona-ba moris tenke sai hanesan fini di'ak ne'ebé mak fó fuan barak no di'ak iha ita-nia moris. Belun doben sira, ita ko'alia kona-ba fini, ema hotu-hotu hatene. Liuliu fini ne'e besik loos ou akrab loos ho agrikultór sira. Sira hatene fini ne'ebé mak iha kualidade, sira hatene mós fini ne'ebé mak la di'ak no la soin atu kuda. Tanba ne'e iha momentu kmanek ida-ne'e, sai hanesan momentu retiru ida ne'ebé mak ita halo, atu iha ita-nia reflesaun sira, ita bele rekoñese katak ita presiza hadi'a ita-nia an, ita presiza halo loos fali ita-nia an, liuhosi reflesaun sira ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loroloron ninian. Atu sai fini ne'ebé mak di'ak, primeiru ita tenke sai pesoa ne'ebé mak di'ak. Entaun ita ko'alia kona-ba fini ida-ne'e, ha'u hakarak ita haree hamutuk testu sira ne'ebé mak dala barak Jesus uza, Jesus ko'alia wainhira nia ko'alia kona-ba fini. Fini mak pesoa ka ita sira ne'ebé mak prezente ka Maromak kria no tau iha mundu ida-ne'e. Rai mak mundu ida ne'ebé mak ita eziste ba, mundu ida ne'ebé mak ita hala'o, ita hahú ita-nia moris. To'os-na'in mak sé? To'os-na'in mak Maromak, ne'ebé mak tau ita, ne'ebé mak kria ita, ne'ebé mak halo ita moris iha ninia grasa. Iha parte agrikultór ninian, buat tolu ne'e importante, no pontu tolu ne'e iha konektividade ka iha koneksaun ba malu. Fini labele hamriik mesak kuandu rai no agrikultór la iha. Nune'e mós agrikultór la iha funsaun wainhira fini no rai la iha. Nune'e mós rai, se ne'e kuaze fini la iha, ema la iha atu halo obra iha rai ne'e ne'e, rai sei la fó funsaun ida, rai sei sai rai nafatin. Entaun iha buat tolu ne'ebé mak ita dehan iha koneksaun ba malu ne'e, ita kompara ka ita liga ho grasa Maromak nian ne'ebé mak Maromak hasorin mai ita ida-idak. Uluk nanain ita presiza hatene katak fini sei la iha funsaun wainhira fini rai didi'ak no fini tomak nafatin. Fini ne'ebé mak ita kuda ba rai, fini ne'e sei dodok, fini ne'e sei mate. Hosi ida-ne'ebá mak nia foin hatubun ninia tubun foun, no tubun ida-ne'e mak sei moris, sei boot, no sei fó fuan barak. Nune'e mós ita ko'alia kona-ba rai. Fini ne'ebé mak ita kuda, nia tenke kuda iha rai ne'ebé mak bokur. Rai ne'ebé mak bele simu fini ida-ne'e, rai ida ne'ebé mak bele suporta fini ida-ne'e atu moris. Ema ne'ebé mak servisu mós, nia tenke fó ninia an, nia tenke sakrifika ninia an, atu kuida, atu tau atensaun ba fini ida-ne'e, atu fini ida-ne'e bele moris nafatin. Fini ne'ebé kari ba rai, fini ne'e sei mate. I depois, nia sei hatubun tubun foun. Nune'e mak ita. Wainhira Maromak kria ita, atu ita-nia moris bele sai grasa, no Maromak nia grasa hetan fatin iha ita-nia an, uluk nanain ita tenke sai fini ne'ebé mak kualidade. Atu sai di'ak, ka atu sai bensaun iha ita-nia moris, buat ida ne'ebé mak ita tenke halo mak sakrifísiu. Nu'udar kristaun katólika, ka nu'udar sarani, buat ida ne'ebé mak importante iha vida kristianizmu ninian mak sakrifísiu. Sakrifísiu katak ita prontu atu rejeita tendénsia, rejeita posibilidade sira ne'ebé mak fó satisfasaun ba ita-nia prazer, ne'ebé mak fó gostu ba ita-nia vontade sira, hodi fó importánsia liu ba buat ida ne'ebé mak sai bensaun, sai grasa mai ita. Atu sai pesoa ida ne'ebé mak moris iha fidelidade. Atu sai ema ida ne'ebé mak moris iha grasa Maromak ninian, ita tenke husik ita-nia an atu Maromak bele hetan fatin iha ita-nia an. Tanba ne'e iha testu Evanjellu nian ne'ebé mak dala barak ko'alia kona-ba fini. Hanesan iha Evanjellu São João ninian, kapítulu 15, versíkulu 1 até 8, iha ne'ebá ko'alia kona-ba fini ne'ebé mak di'ak. Fini ne'ebé mak di'ak, nia sei fó fuan ne'ebé mak di'ak. Ita mós nune'e, nu'udar sarani, buat ida ne'ebé mak ita tenke hatene, buat ida ne'ebé mak ita sempre hanoin nafatin katak ita tenke sai di'ak iha ita-nia moris loroloron nian. Sai di'ak la'ós para de'it iha ita-nia palavras, la para de'it iha ita-nia liafuan sira. Maibé sai di'ak loloos ne'e mak wainhira ita hatudu, ita konkretiza iha ita-nia hahalok moris loroloron nian. Tanba ne'e belun doben sira, atu sai ema ida ne'ebé mak moris iha grasa Maromak ninian, atu sai ema ida ne'ebé mak bele fó fuan barak liuhusi ita-nia hahalok ka liuhusi ita-nia atitude sira, uluk nana'in ita husik ita-nia an integra an ho Maromak. Ita tenke husik ita-nia an atu Maromak bele hetan ita, bele hetan hela iha ita-nia fuan, bele prezente iha ita-nia fuan. Ho ida-ne'e de'it mak Maromak bele transforma ita, Maromak bele halo nia grasa ne'e moris iha ita-nia an, no grasa ida-ne'e halo ita bele fó fuan iha ita-nia atitude prátika loroloron nian, ka iha ita-nia moris loroloron nian, iha fatin ne'ebé mak ita prezente ba. Belun doben sira, tanba saida mak dala barak ita hasoru obstákulu, ita hasoru dezafiu atu sai di'ak ka atu sai grasa ba ema seluk liuhusi ita-nia moris loroloron nian? Difikuldade sira-ne'e espontaneamente halo ita monu ba sala. Infelizmente, halo ita dook mós hosi Maromak nia grasa. Obstákulu sira ne'ebé mak dala barak difikulta ita atu ita sai fini ne'ebé mak di'ak, ka atu ita sai grasa ba ema seluk mak hanesan: primeiru, ita tau resin konfiansa ba ita-nia abilidade, ka ita-nia kapasidade rasik. Ita konsiente katak ita iha abilidade hotu, ita iha kapasidade hotu atu halo buat hotu-hotu iha ita-nia moris. Ita haluhan atu husik Maromak pertense ba ita-nia personalidade, ka pertense ba ita-nia moris loroloron nian. Segundu pontu, ita la iha kapasidade atu trava ita-nia dezeju, ka ita-nia prazer sira. Ita buka moris tuir ita-nia dezeju, prazer, tanba buat hirak-ne'e fó satisfasaun ba ita ida-idak. Wainhira ita fó ona importánsia ba ita-nia prazer, ka ba ita-nia dezeju sira, iha ne'ebá Maromak nia fatin la hetan ona iha ita-nia an. Iha ne'ebá Maromak nia palavra sira la hetan ona fatin iha ita-nia fuan. Ita buka solok ida ne'ebé mak fó satisfasaun ba ita-nia an. Solok provizóriu ne'ebé mak halo ita moris sufisiente iha mundu ida-ne'e. Terseiru, ita ta'uk ba ameasa mundu ne'e ninian. Ita ta'uk lakon pozisaun, lakon karreira, lakon prestijiu sira, susesu sira, rikusoin sira. Dala barak ita preokupa naresin ho rikusoin mundu ne'e nian, halo ita haluhan rikusoin ne'ebé mak mai husi Maromak. Rikusoin ida ne'ebé mak la halo ita alegria solok iha mundu ida-ne'e, maibé rikusoin ida ne'ebé mak halo ita mós solok iha reinu lalehan. Buat ne'ebé mak ita buka iha ita-nia moris, mak solok ida ne'ebé mak iha ita-nia an de'it. Entaun pontu hirak-ne'e difikulta ita atu ita bele moris iha solok loloos, atu ita bele sai grasa loloos iha ita-nia moris loroloron nian. Entaun, iha pontu balu ne'ebé mak nu'udar sarani ita tenke halo iha ita-nia moris relasiona ho Kuarezma, no mós ho ita-nia moris ne'ebé mak tenke sai grasa no tenke sai bensaun ba ema seluk. Primeiru, nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, ita tenke tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak. Wainhira ita tau ita-nia konfiansa tomak iha Maromak, Maromak hatene grasa saida mak nia fó mai ita, Maromak hatene saida mak bele halo ita solok iha ita-nia moris. Kuarezma mós, ou atu sai grasa ba ema seluk mós, mak ita tenke iha espíritu solidariedade no espíritu karidade. Grasa Maromak nian labele para de'it iha ita-nia an, maibé grasa Maromak nian mós tenke disponibiliza ita, sai husi ita-nia an, hodi sai bensaun ba ema seluk, liuhusi ita-nia liafuan, no liuhusi ita-nia atitude sira. Ho ida-ne'e de'it mak ita hatudu ita-nia kualidade nu'udar fini ne'ebé mak di'ak iha ita-nia moris. Terseiru mak espíritu da pasiénsia, umildade, kalma, espíritu da kompaixaun, iha espíritu da amizade, iha espíritu da pertense. Pontu hirak ne'e mak nu'udar asaun konkreta ida ne'ebé mak ita tenke halo, atu hatudu ita nu'udar sarani, atu hatudu katak ita tau de'it ita-nia konfiansa iha Maromak. No ida ne'ebé mak importante liu mak moris tenke ho espíritu gratidaun. Katak buat hotu-hotu ne'ebé mak ita simu hosi Maromak nu'udar grasa no bensaun ida ne'ebé mak gratuita. Nune'e mós Maromak hakarak ita sai bensaun ba ema seluk, liuhusi ita-nia atitude sira, liuhusi ita-nia liafuan sira, liuhusi buat sira mak ita halo iha ita-nia moris loron-loron ninian. Tanba ne'e maluk doben sira mak hadomi Kristu, momentu ida-ne'e sai hanesan espasu ne'ebé mak di'ak, tempu ne'ebé mak di'ak mai ita, atu ita bele sai fini ne'ebé mak di'ak, fini ne'ebé mak bele fó fuan barak, liuhusi ita-nia sasin moris loron-loron nian. Maromak konvida ita, Maromak bolu ita, atu sai sasin, atu sai testemuña lia-loos nian ba ema seluk. Sai sasin liuhusi buat sira mak ita halo, sai sasin liuhusi buat sira mak ita hatudu tiha ona. Belun doben sira, atu sai sasin Maromak nian, ka atu sai bensaun ba ema seluk, ita hahú liuhusi ita-nia an rasik. Hahú ho ita-nia família sira. Sira ne'ebé mak loron kalan hamutuk ho ita. Sira ne'ebé mak hela besik ita. No sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron nian. Wainhira ó koko atu sai grasa ba ema seluk ho ó-nia atitude sira, iha ne'ebá Maromak mós sei hasoru nia grasa ne'ebé la hotu ba ita ne'ebé mak tau konfiansa iha nia, ba ita ne'ebé mak fiar iha Maromak. Ita harohan atu Maromak rona ita, Maromak mak haraik ninia bensaun, grasa mai ita hotu-hotu. Amen.